Kandidatu ho númeru sorteiu 1, José Ramos Horta, kansela nia kampaña eleisaun prezidensiál segunda volta ba dala toluk ho tipu diálogu iha munisípiu Aileu. Portavós Dionísio Babo, ekipa susesu kampaña kandidatu Prezidente Repúblika José Manuel Ramos Horta, informa asuntu segunda-feira semana ne'e iha sede nasionál kandidatu hudi laran Dili. Katak, sin, la'ós duni, ohin tuir la'ós halo kampaña, la'ós kampaña. Halo polísia ini. Maibé tanba komisaun organizadora di munisípiu hanoin katak la presiza halo komísiu, presiza halo direitu, maka mini kampaña iha fatin-fatin. Liuliu postu administrativu sira, tanba ne'e maka altera fila fali programa ne'e, sei informa ba CNE, para depois de aprova maka. Iha konferénsia imprensa ne'e hetan mós observasaun husi Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, no observadór internasionál. Antes ne'e kampaña segunda volta hala'o ona iha RAEOA no munisípiu Likisá. Tuir oráriu, kandidatu ho númeru sorteiu 1 sei hala'o kampaña diálogu iha munisípiu Manatuto, tersa-feira, loron 5 fulan Abríl tinan 2022. Reportajen Selfiana Kae, Televizaun Timor Post.